Ҫанталӑк шӑрӑх мар пулин те аслисен те, пӗчӗккисен те хӑйӑр тӑрӑх чупса ӑшӑ шывра чӑмпӑлтатас килет. Ҫанталӑк хальлӗхе хӗвеллӗ кунсемпе савӑнтармасть пулин те юханшыв илемӗпе киленме нимӗн те чӑрмантармасть. Ҫакна Шупашкарти 29-мӗш шкулти Асамат кӗперӗ лагере ҫӳрекенсем ҫирӗплетрӗҫ. Атӑл урлӑ шкул ачисем теплоходпа каҫрӗҫ. Анчах пляж тӑрӑх чупма пуҫличчен хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илмелле. Унтан килӗшекен вӑййа суйласа пӗр харӑсах футболла, пионерболла, теннисла е бадминтонла выляма май пур. Шыва кӗме сивӗрех пулсан та никама та кичем мар. Мана пионерболла выляма ытларах килӗшет. Унта мечӗкпе тӗл пеме пӗлмелле, нумай вӑй кирлӗ. Шкул ҫумӗнчи лагерьте канакансем хулара та пӗр вырӑнта лармаҫҫӗ. Ачасем тӑтӑшах бассейна ишме, кимӗпе ярӑнма тата пултаруллӑ ҫынсемпе тӗл пулма ҫӳреҫҫӗ. Лагерьте ачасем нумай пулни килӗшет. Час-часах ӑмӑртусем ирттеретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Уйрӑмах ҫамрӑксен театрӗнче пулса курни асра юлчӗ. Шупашкарта ҫеҫ паян 5500 ача шкул ҫумӗнчи лагерьсенче канать. Кану сменисем вара пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫу вӗҫленичченех пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.